De primeres, el mundu semeyaba un paraísu terrenal ensin llendes. De segundes, llegó la edá del cambiu. ¿Quién soi? ¿Por qué hai tantos mundos detrás del mundu, tantos otros yos que dir pulgando tras el papel cebolla que nos va desnudando y consumiendo na búsqueda de la identidá nuclear? Y dempués, facer pie nel llamorgal de la vida, calcando y aguardando que la tierra nun ceda y nos flunda, aunque yá sepamos que nun hai camín de vuelta, que yá nos dieron matute, y lo que queda ye'l gua onde todos vamos a acabar arruches.